Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, selamat datang kembali di dapur Mama Arfan. Kali ini Mama Arfan mau masak bistik daging sapi yang enak dan juga gurih. Buat teman-teman yang mau tahu apa aja bahan-bahannya dan bagaimana cara membuatnya, tonton video ini sampai selesai ya. Untuk bahan yang pertama, kita siapkan daging sapi 500 gram ya. Kemudian kita rebus. Nah, ini air rebusan pertamanya aku buang, lalu aku ganti dengan air yang baru. Lalu kita masak sampai dagingnya empuk. Nah, setelah empuk, boleh kita sisihkan dulu ya. Kemudian kita potong sesuai selera. Ini aku potong bentuk seperti ini ya. Kemudian kita siapkan 3 buah cabai merah keriting dan 2 cabai rawit. Kalau yang mau lebih pedas bisa ditambahkan lagi cabainya. Untuk bumbu halusnya kita siapkan 7 siung bawang merah. Ini aku potong-potong biar mudah menghaluskannya. Kemudian 3 siung bawang putih dan 3 buah kemiri. Lalu ketiga bahan ini kita blender ya. Biar lebih mudah ngeblendernya, ini kita kasih sedikit minyak. Nah, ini dia bumbu halusnya sudah jadi. Selanjutnya kita panaskan minyak. Setelah panas, kita masukkan bumbu halusnya, lalu kita tumis sampai harum dan tanak. Nah, setelah bau harum dan juga sudah tanak seperti ini, kita tambahkan 1 buah serai yang sudah digeprek dan 2 lembar daun salam. Kita masak sebentar sampai layu. Lalu aku tambahkan 50 ml air kaldu sapi. Ini air sisa rebusan yang tadi ya. Masukkan daging sapi yang sudah kita potong-potong. Lalu kita aduk sampai semua tercampur rata. Nah, kemudian tambahkan 300 ml air. Masukkan 1 sendok teh garam dan setengah sendok teh lada bubuk. Masukkan juga 30 gram gula merah dan 1/4 sendok teh pala bubuk. Lalu kita masukkan 1 sendok makan saus teriyaki. Kemudian kita pakai 2 sendok makan saus sambal. Dan kita pakai 2 sendok makan kecap manis. Kalau mau lebih manis bisa ditambahkan lagi kecapnya. Kemudian kita tutup, lalu kita masak sampai airnya menyusut. Nah, setelah airnya menyusut, kita tambahkan 300 ml santan kental. Lalu kita aduk sampai mendidih ya, agar santannya tidak pecah. Nah, kalau sudah mendidih, kita masukkan cabainya. Ini aku masukkan di akhir biar cabainya itu masih tetap segar ya. Lalu kita masak sebentar lagi ya. Jangan lupa koreksi rasa. Nah, kalau rasanya sudah mantap, boleh kita matikan apinya dan bistik daging sapi siap disajikan. Nah, ini dia bistik daging sapinya. Tadi aku udah cobain. Rasanya itu enak banget ya. Ada pedes-pedesnya, kuahnya gurih, dan dagingnya juga empuk. Silahkan teman-teman praktekkan sendiri di rumah ya.
Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.